mots dévoilent leur beauté. Et c'est de l'accalmie des ténèbres que les mots produisent en effet. Moi, la nuit, je m'endors souvent la plume en état de veille. Juste par précaution de ne laisser le mot se faufiler dans mes rêves. Parce qu'il est bien rare de sauter sur ces songes au réveil. Parce que pour le poète, le vers vrai vit dans les mots qui l'éveillent. J'ai donc décidé d'infliger à ma plume la peine de le sonner. Et à force de lui contraindre, elle est devenue une véritable bête de nuit. On aurait dit qu'à chaque lune, elle redevient étrangère et nouvelle. Mesdames et messieurs, depuis ma rencontre avec elle, moi je ne vis que des plumes de miel. Si un jour je t'ai mêlé au dire de la mélodie de mes mots, et que tu t'es plu dans la cadence du son de mon stylo, alors sache que le vers s'est fait vœu de devoir la nuit dormir et que tout poète vit au dépens de la plume qu'il manie. Je ne jalouse point le jour, mais je le préfère quand il s'endort, car la nuit, tous les mots sont nus et s'adorent. Même les parfaits antonymes se frottent le sens. Qui a dit que les mots opposés ne s'attirent pas l'essence? C'est la loi de l'absence présente du jour dans la nuit. Pour le poète, c'est sous la lune que sa plume luit. J'avertis, c'est un principe peint par ma personne et peut-être à relativiser. Mais sous le regard des étoiles, moi, ma plume sort souvent des vers d'authenticité. Lorsque la lune sourit aux cieux, moi, ma plume ouvre les yeux. En fait, la nuit, les mots sont plus en chaleur et sont prêts à tout. Qu'elles portent le sens, ils sont purels. Mais un mot dixième tour. Donc, ça, c'est ma plume et ses délires de jouissance. Comment ne pas l'adorer quand elle sème si belle semence? La nuit, ma plume a le monopole de la parole. Quand elle pose un mot, moi je perds le contrôle. C'est elle qui mène le débit du débat du début et de bout en bout. Moi je n'ai rien à lui dire, je n'ai qu'à la tenir jusqu'au bout. Il m'arrive quelquefois de lui tenir tête sur l'écriture d'un vers. Mais là encore, la dernière tournure lui revient. Car elle pond et je coupe, elle chante et je danse. Elle écrit sous la lune ce que moi je crie sous le soleil. J'ai une plume allergique au deuil. Même sous elle, le mot mort vit. Et je sais que si un jour ma voix s'éteignait, à l'humanité, ma plume viendra toujours compagnie. Si un jour je t'ai mêlé au dire de la mélodie de l'amour, et que tu n'es plus dans la cadence du son de mon stylo, alors sache que le vers s'est fait vœu de devoir la nuit dormir et que tout poète vit au dépens de la plume qu'il manie. Et que tout poète vit au dépens de la plume qu'il manie. Merci. Maestro. Proviennent des marmites les plus vieilles. Pour ceux qui en doutent, mes arguments sont en mode veille. Demande au nouveau marié entre la sauce de sa mère et celle de son épouse, laquelle il préfère. Et s'il arrive à choisir, dis-lui qu'il a encore beaucoup à apprendre et que la voix la plus sage ne se crie pas. Elle se tait pour faire du bien quand elle sait qu'elle fera mal. Moi, je viens de la contrée des Adjigos à Agoué, un petit village de grands popos. Là-bas, on m'y a appris que tout ce qui brille n'est pas de l'art. Et que même si le buzz fait du bruit, ce n'est pas forcément lui qui marque. Beaucoup chantent le succès en faisant de fausses notes.
car on veut vite percer tout, sauf nos propres abcès. Alors on va vite. Mais à Djigovi de l'océan, c'est que la véritable force se forge aussi dans la patience. Sur le do, Rémi, il y a des notes qui sonnent faux. Mais dans l'ombre, des griotistes, des histoires vraies sans aplomb. Chez moi, le tam-tam résonne plus fort que la grosse caisse. Même si c'est dans les calebasses vides qu'on entend le plus de voix. Mais c'est l'eau qui coule doucement qui creuse le rocher. Et moi je slame que l'art qui marque est celui qui prend son temps et son ton sans tricher. C'est vrai, nous sommes à l'ère des réseaux sorciers. Et il paraît qu'il faut assez de likes et d'abonnés pour exister. Mais une Adjigovi ne proclame pas sa grandeur face au projecteur. Elle gère sur la scène et le public juge le reste au tribunal du Car ceux qui font fort ne sont pas ceux qui parlent fort, mais ceux qui savent se taire pendant que leurs efforts font du bruit. Nous parlons la parole perle. Et c'est comme du piment. Ça pique, mais ça reste rouge.
à la Cour constitutionnelle, je crois, qui est là ce soir, ou à la Haute Cour de justice qui est là ce soir. Merci beaucoup. Merci. Merci à l'ambassade d'Haïti qui a représenté ce soir. Merci aux journalistes exceptionnels qui sont là ce soir. Et il y a des gens que j'oublie toujours à mon concert et j'essaie de prier désormais, ce sont les techniciens que je vous prie d'applaudir très très fort.